Hai ripengrang, na·simang namtokengama? Anga Markus Chisim, Bangladeshni Domisal Production-ni founder. Rimchaksoa na·simang sakantikon, sakprakprakkon jemang na·simang dingtang dingtang biapo dongemung angni ia da·salni video-ko na·simang nisoenga. Sakantikon Jisuna rasong, janapnga ripengrang. Ripengrang, anga da·sal Bangladeshni corona-ni update-ko na·simang bako parakatgenmo. Chingni Bangladesho corona sabisi man·giparang bang·engjok, corona sabisi man·e sigiparangba bang·engjok, aro corona sabisi man·e nampilgiparangba bang·engjok. Uamangni number-ko anga na·simangni bako da·o anga share ka·atgen. Ripengrang, ka·sapae bon·a bon·jaona kingking angni ia video-ko niangpabomo chakchike. Da·sal 16 date 6 month 2021. Da·sal Bangladesho 3862 manderang corona sabisiko man·a. Aro da·ona kingking Bangladesho 94,491 manderang ia corona sabisiko man·jok. Aro ripengrang da·sal siaha 53 mande da·sal sia. Ian highest sia chingni Bangladesho da·sal 53. Aro da·ona kingking sijok 1262. Aro da·sal nampilaha 2175. Kusini kobormo ripengrang, namani number-rang bang·engjok. Indioba siani number-rangba bang·engjok. Dukni kobor ong·a. Aro da·ona kingking nampiljok 36,202 manderang namjok. Aro ia Bangladeshni ia corona sabisi man·gipani percentage ong·jok da·o 22.88%. Ripengrang, na·simang sakantian name dongbo, Isolsa bi·rimbo, ia corona sabisini an·ching a·gilchak, an·ching sakantian nampilnamo, sakantian name dongna, a·gilchak nampilkana, ine Isolsa bi·rimbo. Da·salde bye, aro ja·mano anga na·simang bako Bangladeshni corona update-ko on·atgen.